Drugi pojedynek MMA Aleksander Kocur, Silesian Fight, 19-latek kontra Grzegorz Czajkowski, 17-latek z Olympus Fight Club. Waga podobna, ale wzrost na korzyść Grzegorza. Chłopaki, Czy na będzie pewno na to gotowy Aleksander? Zaraz się przekonamy, rozpoczynamy to starcie. Białe spodenki Grzesiu, Aleksander niebieskie. króciutkie badanie. Jest dynamiczny Grzegorz Czajkowski, takie kiwki, zmyłki, jak zachowa się właśnie ciało jego rywala. Tak, bardzo dobrze zaczął straszyć swojego przeciwnika. Próba takiego high kicka, ale zblokował to Grzesiu. Ale to tutaj chwaliliśmy Idzie po Grzesia nogi. za high kicki, a pierwszego high kicka wyprowadził właśnie Aleksander. Tak jest. Oj, teraz trafił króciutkim, prostym. I Jest kolejny. middle kick, jest middle kick, tak. To siada na korpus, to na pewno zaboli Grzegorza. Poluje, widzisz, poluje na te wysokie kopnięcia, czy to nawet teraz frontalne. Ale jest odpowiedź. Kolejny low kick. Bardzo dynamicznie kopie Grzegorz. I bardzo mocno, naprawdę, jak na wagę Kogucią. 61 kg, to ma on mocny cios. Kowadło w rękach i w nogach. O, I świetnie, kolejny, tak jest. aż wygięło tutaj nam Aleksandra. Ta lewa noga zaraz będzie niezwykle boleć Aleksandra. On będzie klinczował, to od razu widać. I będzie zaraz klincz. On chce przenieść walkę do parteru, a to oznacza, że w stójce warunki dyktuje Grzegorz. Jest klincz. Tak, i bardzo ładnie teraz w ogóle Grzegorz presował głową. Wow. Idzie po nogi, ale z góry wyląduje Grzegorz Czajkowski. Świetna obrona i mamy powrót na nogi. No wydaje się silniejszy fizycznie, a tutaj mamy nieprzepisowe kopnięcie. Ale bardzo przypadkowe, także musimy wybaczyć. Tak, to oczywiście nie było intencjonalne. Jest 5 minut czasu na dojście do siebie, ale widać, że to chyba siadło. Tutaj próba wejścia w nogi, świetnie obrócił tutaj Grzegorz. I tu chyba kolano poszło centralnie. Dokładnie. No na pewno musiało to boleć, natomiast znając Grzesia prywatnie, wiem, że to jest bardzo mocny i charakterny bijok, więc 5 minut nie będzie odpoczywał. Tyle mu nie trzeba. Pewnie tak. Aleksander Kocur jak na debiut, to powiem Ci, że Mateusz bardzo fajnie się prezentuje. Nie ma takiej spiny, nie ma tego stresu widocznego. On jednak też próbuje dyktować te warunki w tym K1 nawet, bo mówię tu o tych kopnięciach, czy to wysokich, czy to właśnie frontalnych. Te middle kicki też tu występowały. Tak, zgadzam się z tobą. Chłopak przede wszystkim widać, że wszedł bez żadnych kompleksów do tej walki. No i naprawdę sobie świetnie radzi. A zauważ, że to była broń Grzegorza Czajkowskiego, więc chyba Aleksander wyciągnął wnioski z poprzednich pojedynków Grzesia. Akurat jeśli chodzi o przygotowania stricte poddanego przeciwnika, no to tak naprawdę Aleksander miał o wiele Tak, bo łatwiejsze zadanie, bo miał z czego robić czego sobie budować, research. z czego gotować, Tak jest. że tak powiem. I Grzesiu zaraz będzie gotowy, ale to na pewno boli. Nikomu nie życzymy takiego kopnięcia. Sam bym nie chciał tego przeżyć. Tu będzie ta powtórka chyba tego właśnie kopnięcia. Najpierw była takie scramble w parterze. Tak, dostał. Chyba centralnie nawet. Ale już wraca Grzegorz Czajkowski. Długo nie musieliśmy czekać. Druga walka. MMA kategoria kogucia. To jest oczywiście ostrzeżenie, nie będzie minus punktu. Będzie piąteczka i wracamy do tego pojedynku. Nie ma minus punktu, bo ten faul nie był intencjonalny. Ale z reguły sędziowie nie dają nawet za pierś. O, rozpuszcza pięści Grzegorz. I pięknie na początku Grzegorz zmylił swojego przeciwnika. Tutaj prawie. Ładne zbicie. Ależ Wow. tutaj próba takiego backfista, ależ wszystko to przeczytał Grzegorz Czajkowski. Próba klinczu, próba takiego zapaśniczego kotła. Kto wyjdzie? Ależ kolana. Ten backfist mógłby wejść. Znowu, ale chaotyczne strasznie są te backfisty. Tak, tylko że są wypuszczane bezpośrednio na prostej ręce. Jak zaprogramowany cały czas Aleksander Kocur idzie po te nogi, ale świetnie to czyta Grzegorz Czajkowski. Ale stójkowo naprawdę jestem również pod wrażeniem. Jest tak równo, bym powiedział, stójkowo. Olka. Ale w tym zwarciu to jednak warunki dyktuje reprezentant Olimpu Ząbrowa Górnicza. No wizualnie wydaje się być Grzesiu silniejszy fizycznie. I teraz to właśnie doskonale widzimy. Próba dociskania rywala do siatki i to ląduje z góry. Ale będzie się kręcił Aleksander Kocur. On nie będzie bierny. Idzie tutaj po balachę, ale wyciągnął rękę w ostatniej chwili. I końcóweczka, panowie, 20 sekund, niespełna już. Dobre niskie kopnięcie. I kolejna próba obalenia. Czy to się uda?
Udało Świetnie, się. ależ tutaj rzucił swoim rywalem, ale nie ma czasu Aleksander Kocur, żeby pracować, bo runda nam się zakończyła. Pierwsza runda naprawdę to było fenomenalne widowisko. Ja tu muszę pochwalić Olka, jak na debiut, to naprawdę świetnie się tutaj pokazał i taki bardzo trzeźwy umysł. Zgadzam się z tobą w 100%. I tak jak powiedziałem wcześniej, widać po nim, że on po prostu wszedł do tej klatki bez kompleksów. Tak, tutaj bardzo mocny mental, ale też widzimy, odczuwa trudy tego pojedynku, jest zmęczony, nic dziwnego. Tu powtórki, lewy sierpowy, ale tutaj się przywitał ze szczęką. O, Backfist, widzisz? ten Ten backfist wszedł na prostej ręce, przez to Grzesiu go bardzo... Ale bardzo czytelne, Bardzo widział. to od razu było widać, że on to zrobi przed Dokładnie. akcją już. Ale ogólnie gratulacje i O, pochwała zobacz, za zobacz próbę. jak tutaj próbował wyciąć tą rękę Aleksander Kocur. No w tym parterze on się będzie kręcić świetnie. Obalenie też było bardzo dobre w wykonaniu Olka. To nawet taki bardziej rzut, albo nawet haczenie. Więc na pewno odczuł to Grzegorz Czajkowski. Zaraz runda numer 2. Której Drugiej walki. osobiście naprawdę już nie mogę się doczekać, bo walka jest bardzo fajna. No walka jest wyśmienita. Przypominamy, że panowie są bardzo tutaj młodzi, są prospekci śląskiej sceny MMA. I zaczynamy od niskiego kopnięcia. Oj, O, próba tutaj high kicka przestrzelona. I będzie szukał tych wymian zapaśniczych Aleksander Kocur. ale widzimy tutaj po raz kolejny, tak jak we wcześniejszej walce, Próba obrotówki, ale bardzo taka czytelna. zaczerwienienie na nodze Olka. Bo Grzegorz Czajkowski jest znany z tych kopnięć, te firmówki, te high kicki. I zauważ, ile takich przeruchów. To jest bardzo dobre. Próba high kicka. Wow! Niezbyt to była cena, w sensie middle kick siadł, ale ten high kick niekoniecznie. I zmienia te pozycje. O, znowu taka firmowa akcja, którą posyłał Marka Franka na deski Grzegorz Czajkowski. Ale zwróć uwagę na to, że tutaj szedł high kick za high kick. Tak, tak. Świetne ciosy proste. No przejmuje inicjatywę Grzegorz Czajkowski jak na razie w tej drugiej odsłonie. Ależ mocne te low kicki. Byleby się chłopak nie podpalił, bo może to się... O, wow! Aj, ładnie, ładnie, ale to nie było chyba celne, ale to są celne bomby. Pięściami. Clinch. Cały czas próbuje obalić tutaj Aleksander Kocur. I to się może zaraz udać. Nie! Ale obalenie kontra. mamy w wykonaniu Grzegorza. Jest pozycja boczna od razu. Tylko ta siatka teraz będzie przeszkadzać. Aleksander Kocur powinien się odciągnąć, od niej odepnąć, że tak powiem. Czy Grzesiu wykluczył? Nie, nie wykluczył jeszcze Jeszcze ręki nie, Olka. no tutaj właśnie ta siatka przeszkadza w wykluczeniu. Ale zobacz, kręci się Aleksander Kocur. Będzie próbował różnych akcji, tutaj ręka znowu wyciągnięta. Lubi te balaszki Aleksander Kocur. Ewidentnie ten chłopak w ogóle lubi walkę w parterze. Ale stójkowo też się dobrze pokazał, tylko pewnie odczuwa już trudy tych low kicków. Próba lewego sierpowego, ale zszedł z pozycji Grzesiu. I ostatnie 50 sekund rundy numer 2. Oj, trafił teraz. W sumie obaj panowie trafili wycięcie. I to jest właśnie to, o czym mówiłem. Chodzi mi tutaj o kopnięcia Grzegorza. A ścinają z nóg. Tak, tak. I będzie poprawiał, będzie ponawiał tą akcję Grzegorz Czajkowski. Już panowie bardzo zmęczeni, no ale co się dziwić, ten pojedynek jest toczony na mocnym tempie. Ale front kick teraz. Końcóweczka, końcóweczka. Kto zaznaczy? Próbuje Grzesiu. Mam wrażenie, że Oleg już delikatnie oddycha tak zwanymi rękawami. Świetna akcja, ale bez gardy przyjmuje to uderzenie na razie Aleksander Kocur. I zaraz będzie, oj, ponowienie. Wow. Będzie szukał parteru, ale tu high kick na blok, ale to na pewno siadło mimo wszystko, że była garda. Koniec rundy drugiej. Naprawdę to jest mega dobry pojedynek. Coś, czego osobiście oczekiwałem po tych dwóch chłopakach. Rzuca kolejny bieg Grzegorz Czajkowski. On w tej rundzie był tą stroną dominującą, przeważającą. Chociaż trzeba przyznać, że Oleg Kocur również miał swoje bardzo dobre momenty. Aleksander Kocur świetnie się kręci, a tu będą właśnie powtórki. Zobaczymy najlepsze akcje tej rundy. Te kolana.
Ja bym chciał zobaczyć jeszcze raz te obalenie, czy wycięcie, ciężko aż mi to nazwać, w wykonaniu Olka. O, tutaj taka próba latającej obrotówki w stylu Mameda Halidowa, a tu będzie ta kontra świetna, rodem z judo. Ja wiem, że Grzegorz lubi kopać, ale tej obrotówki się nie spodziewałem. Z wyskoku no to chyba się nikt nie spodziewał. I ta końcówka, proszę zobaczyć, jak Grzegorz Czajkowski tutaj wrzucił kolejny bieg i Aleksander Kostur miał problemy. Zaraz rozpoczynamy tutaj trzecią decydującą rundę. Więc już drugi raz podczas dzisiejszego wieczoru mamy tą trzecią odsłonę. Zobaczymy, czy chłopaki pójdą piecem. Na razie spokojnie, dużo takiego badania. Ja w ogóle mam wrażenie, że Grzesiu Czajkowski z rundy na rundę wygląda coraz lepiej pod względem kondycyjnym. Może tak być. Niektórzy zawodnicy właśnie lubią tą pracę na takim zmęczeniu. Próba takiego ciosu prostego w wykonaniu tutaj Aleksandra. Ale te ciosy straciły na dynamice niestety. Tak, no mamy już trzecią rundę, więc mają prawo chłopaki. Dobra akcja Grzegorza. I próba podbródkowego. Śmignął koło głowy jego rywala. I kolejny front kick, który na pewno zabrał dużo tlenu. Ale mało tych high kicków w kopie Grzesiu. Wiesz co, spodziewałem się ich na pewno więcej. Ale tutaj przejdźmy do tego, co się dzieje obecnie. Ale takie skończenie high kickiem. Coś Byłoby pięknego. piękne, idzie po nogi Aleksander. I to teraz on wyląduje z góry. No. Czy on tutaj coś wyczaruje nam w tym parterze? Ma do tego jeszcze minutę 50. Ależ by odwrócił losy pojedynku. Są ciosy z góry. I rozpuszcza te pięści. Oddaje również Grzesiu z dołu. I rozkręca się na ten pojedynek w tej ostatniej decydującej rundzie. I przyjął już również Grzegorz tutaj kilka mocniejszych ciosów. Ale pytanie, czy będzie szukał Aleksander ciosów? Czy będzie szukał jednak jakiegoś poddania? Ale tutaj chyba uchwycił głowę Grzegorz Czajkowski. Czy to jest gilotyna? Nie, wyciągnął głowę. Ale tak, przez chwilę faktycznie wyglądało. No, ciężko jest obejść te nogi Grzegorza. I ta siatka też przeszkadza. Grzegorz tutaj musi uważać. Oj, zostawił głowę. Piękne obalenie. Tak, świetnie wyciął. Tam zostawiona głowa, ale to jest pozycja boczna, więc raczej z tego poddania nie będzie. Chociaż kto wie? Nie, raczej nie. Nie, poddania Jest tam na pewno tutaj nie bardzo będzie. dużo miejsca. W zawodowym MMA bardzo rzadko zdarzają się gilotyny z pozycji bocznej. Tak, od razu to puścił Aleksander. Ale zwróć uwagę, jak Grzegorz bardzo inteligentnie wyszedł z tego duszenia. Tak jest, takim slamem wręcz rzucił swojego przeciwnika. No i tu końcóweczka, ostatnie 30 sekund. Znowu z góry jest Grzegorz Czajkowski, który próbuje wykluczyć rękę. Myśli, że będzie tutaj próbował takiego krucyfiksa? Myślę, że nie. Bardziej będzie chciał ubić swojego przeciwnika. I dotrwać do decyzji, ale nie dotrwa, bo rozpuszcza jeszcze pięści, klei się Aleksander. 10 sekund do końca tej walki. Tu się chyba już nic nie wydarzy. I czy Grzegorz Czajkowski idzie po zwycięstwo w tym pojedynku? Bomby jeszcze. Na sam koniec. Koniec tego starcia, ależ to był pojedynek. Coś fenomenalnego. Grzesiu w ostatniej chwili podkręcił jeszcze tempo na pewno, żeby pokazać swoją przewagę w tej walce, ale panowie, możecie być z siebie dumni niezależnie od werdyktu. Grzegorz jest pewny, ręce w górze, że on wygrał to starcie. No zobaczymy. Zaraz będą karty sędziowskie, karty punktowe i anonser nam tutaj Tobiasz przedstawi wynik. Wręcz reprezentant firmy Grupa Wolf, pan Marcin Michalik. Szanowni Państwo, zwycięzcą tej jakże emocjonującej walki drugiej dzisiejszej gali jest
jednogłośną decyzją sędziów Grzegorz Czajkowski! Sky, move close, don't be shy. Keep dancing till we fly. Hands up, beats high. Feel free, touch sky. Move close, don't be shy. Keep dancing till we fly. Dancing till we fly. Dancing till we fly. Hands up, dancing till we fly. Dancing till we fly. Hands up, dancing till we dancing till we dancing till we dancing. Hands up, dancing, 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 dancing till we fly. Hands up high. Tutaj nagroda została wręczona, a ja Ciebie serdecznie zaproszę na wywiad zaraz. Dancing till we fly. Najpierw foto. Grzegorz, Beats high, feel free, touch sky, move close, don't be shy, keep dancing till we fly. Hands up, beats high, feel free, touch sky, move close, don't be shy, keep dancing till we fly. Dancing till we fly. Grzegorz, pozwól, że jeszcze z Tobą na chwilę pogadam po tym, co tu się stało. Wielkie brawka dla Grzegorza Czajkowskiego. Jeśli można powiedzieć, że wstałeś jak z popiołów, to mało powiedziane. Moim zdaniem to, co się stało w pierwszej rundzie, no to było szokujące aż. Jak ty wstałeś i jak ty dałeś sobie radę. Jednogłośne zwycięstwo. Co możesz powiedzieć po tej walce? Powiem tak, walka, wiedzieliśmy, że będzie ciężka. Pierwsza runda się taka zapowiadała. Nie mówię, że cała taka nie była, po prostu ta pierwsza runda naprawdę postawiła potężne warunki do przejścia, ale powiem skromnie, że to zasługa całego mojego teamu. Dziękuję wszystkim tym, którzy tutaj przyjechali, którzy są ze mną blisko. Chcę podziękować mojemu sztabowi trenerskiemu oraz całej ekipie Olympus Fight Club Dąbrowa Górnicza. Dziękuję. Wielkie brawka jeszcze raz, jak najbardziej. No dobra, jeszcze tutaj kilka słów od jego przeciwnika. Super walka i chcę ją powtórzyć. Idziemy rewanż. I my takich rewanżów chcemy. To była druga walka dzisiejszej gali.